non è cortese da parte sua importa una sega non voglio fare solo ok concordo ma lui è un figlio di più per forza spamma le mosse ma non è vero ecco perché è fuori diceva di essere eh te la fiori mori pure tu c'è una gittata merdosa no non vorrei saltare i cio no ma mi ha detto prima la faccia dimmi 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 sono io sono io per te dimmi per me madonna no non morimo oggi ho il negozio per il vai via da qui madonna via no non va via Ma non è colpa mia Vado troppo veloce Non lo voto più Non ti azzappare Oh Pietro finalmente qualcuno che assomiglia Oh guarda No no guarda che personaggio è Nico È praticamente Nico nel futuro Pelato Io volevo votare Il vostro show e non sento la merda Guarda come va davvero Perché sa che è vero Perché sa che è vero Come si usa sto boraccio Ok Io non so come Guarda come sta mappa Di abono Tornando Guarda come sta zitto Falso pelato No non devi venire qua Sì sono così un culo va Ah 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 Sono per la morta di Hane Due volte mi segui Allora che vado a me Ho visto immonda No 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 vola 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 Allora Maia Non è colpa mia Nico giuro Ti giuro No sembra che è colpa tua No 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 E' colpa tua Probabile Il 100% Facciamo sul T-Mersi sto Koldo Mi piace Sì Che c'è col T-Mersi Concordo Vieni qua Pietro dai vieni qua Ciao Nico Bye bye Nico Ciao Pietro Nooo Sei cattivo e me lo togato Probabile Cisti fornite Sei cattivo e me lo togato I can't remember if you're in case Yes Oh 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 Ma che cazzo vuoi essere allegro le arciate? No oh oh grazie a dio Perché sto gioco è così indecente? Madonna Pietro Basta Basta Cosa basta? Anche cosa? Vedo cosa, vuoi continuare Ah Questo Um Ma